Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruacni ba kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ jɔw mi go̱o̱r ni wä bä nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛnɔ, nɛmɛ update mi ca nöŋ kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn ruac tin kɔn kiɛ rik tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy ruɔl Nuääri kiɛ rɛy wi̱c kä South Sudan, dee kɔn kɛ liŋ kä ni tin kɔn tin la ka nöŋ kiɛ tin kɔn tin la ruac kɛ ni tin kɔn tin ti piny, kiɛ gua̱th dan ti jiɛc in buɔ̱r tëë thi̱n, banɛ jɔwdiɛn banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia jɔw mi bia jɛ liŋ kä ram kɛl mi lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nuääri ŋäc kɔn ɛn ɣöö tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ti kɔn ŋi̱n ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ti ci jɔwdiɛn cɛ bä raar nɛy ti di̱t ti dämani kɔn kä gua̱ni kɔn ɛnɔnɔ kä kua̱r kɔn bä, ti go̱rkɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ba tin kɔn la̱t kɛ run rɛy ruɔl Nuääri ba jɛ liŋ, ba kä liŋ ɛ nɛy diaal. Ɛn jɔw banɛ liŋ, banɛ liŋ kä Gatluak Cuɔl Rɛɛt, liŋ ruacɛ daan ɛn lat ɛ gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bä jɛ nyuak a yɛ kɛɛl, bia jɔw rɛ bia jɛ cu liŋ a gua̱a̱. Oh, sorry. Yeah, Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Thank you, thank you. Yɛn nɛy diaal kɛ ɣöö cia message dan cia share. Thaban ci mi la lät kɔn ni wän. Dɔ̱ŋ la kɔn a tuɔɔk kɛ läri. Dhɔran kɛɛliw walɛ. Ca bi lar ɣöö cɛ ba kɛ mal ɛlɔ̱ŋ. But dhɔl cikɛ ba. Cikɛ ba, kä cikɛ lɛ ni buut gua̱nikiɛn diaal. Ni kä Bentiu, ni kä Mayɔm, ni kä Panyijiar. Bɛ bi yuan ni kä Nasir gua̱a̱mɛ, gua̱a̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ tekɛ, te kɔn kɛ ri thi̱n. Ɛn jɛ nɔ. Ɛ min nhiam dɔ̱ŋ di kɔn la̱r yɛn ɔ. But min di̱t ni jɛn, bä yɛ nyɔn i̱ remind, ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn mä Nuääri, ŋa̱c jɛ yɛn gaat Nuääri, jiɛth lɔcdun ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ wur mi di̱i̱t, but wur in di̱i̱t, wur in di̱i̱t jaa thi̱n. Ciɛ kɛ min ku kɔn rɔ̱dan la remind ɣöö tëkdɛ, yes, tëkdɛ bɛ jɛ, kɛl mi ca dee deny ɛnɔ. Gua̱a̱th te thi̱n tëkdɛ bɛ jɛ kɛ ɣöö tämɛ kuɛ cɛ duɔth tetdɛ ja̱a̱ni. Ɛ jɛ ɛnɔ. Nɔmɔ thilɛ mi dee kän, banɛ dhil admit ɣöö tëkdɛ bɛ jɛ. But ɛn cä ŋa̱c mɛ la nyɔak jɛ loc thi̱n kä bä loc thi̱n over and over again. Ɣöö cä ŋa̱c ci nɛy ti ŋuan kä ro̱l Nuäärä kɛɛliw cikɛ te concern. But wur in di̱i̱t jaa thi̱n. Jaa thi̱n. Mal puɔ̱nydɛ. Thilɛ mi ci te tëëdi kä jɛ. Ɛn ɣöö cia nɛ bɛ jɛ. But ɛn min kualɛ nyɔk ben ɣöö bä nyɔk kɛ lär yɛ. Ca yɛ jiö nɛmɛ general update, dhɔl kɔn cikɛ but kɛ ko̱r mi di̱i̱t, pan kui̱ ben tiɛw mi, kä cikɛ lɛni but kɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛ walɛ. Cä bi jiöni yɛ wini, ram mi la gääc jɛ ni wän, dɔ̱ŋ, mi la gääc yɛ nɛmɛ dɔ̱ ci ti thi̱n. Kä diɛw jɛ go̱r wä bi rɔɔdu rialikä. Dhɔl kɔn wäkɛ ni gɔaa kä Bentiu. Dhɔl kɔn wäkɛ ni gɔaa kä Mayɔm. Dhɔl kɔn wäkɛ ni gɔaa kä area ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛ mi guɛc jɛ ɛn tämɛ mi wi̱i̱ yuat kä Irol. Ca wen ɛ ko̱r cɛ dee cop kä Bargedhɛl. Ram ɛ lar jɛ ci ko̱r bi cop kä Bargedhɛl. Ɛn bɛ ku lar kɔn this time. Nuäär power. Nuäär ɛ kɛl. Kuɔ Nuäär mi cɛ lar Nuäär ɛ kɛl. Ca Nuäär bi kal. Ɛ ji̱n ci te thi̱n. Nuäär power. Nuäär ɛ kɛl. Ŋa̱c jɛ gɔaa kɛn ja̱a̱ŋ lät kɛ lɔŋ tɛm ya bi tuɔɔk kä Bentiu runä. La governor dɔ̱ŋ go̱r kɛ wuɔ̱cdɛ. Gaat Monytuil based on information ci nɛy jɛn tämɛ go̱ny kɛ lɔ̱ŋ. Lar kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë la gaŋ kɛ na kä Bargedhɛl tämɛ ca kɛ woc kä Unity State. Mɛ cɛ ŋua̱ŋ ci ko̱r yɛ cop kä Bargedhɛl ɔ. I̱ go̱rkɛ nɛy tëë kɔn tëë ba ja̱ŋ ba bɛ gaŋ. Nɔmɔ jal rɔɔdɛ kä Jubɛ ni. Ku la ɣöö lät nɛy bum. Lät nɛy bum. Ni ɛ Pul Ja̱ŋ ɛ tämɛ mëë cä la̱r yɛ pan. Pul Ja̱ŋ. Ɛn tämɛ jak rɛw ɛn tämɛ. Ɛn ëë ca wä dua̱c mac pan. Cɛ luny jɔw ɛn tämɛ jak nyuurä kä Mayɔm. Gua̱a̱th te commissioner thi̱n. Ama bi tuɔɔk ɔ, Ja̱ŋ ɛn tämɛ, cɛ ŋa̱c wä Pul Ja̱ŋ. Ci ram bi Bargedhɛl bɛ gaŋ. Ɛ tämɛ tekɛ kä process. Ɛ dɔ̱ŋ dee pɛl dee lɛl di, ɣän bɛ duun ɛ ku gui̱i̱n Pul Ja̱ŋ. But ci Ja̱ŋ ɛn mit. Ɛn ɣöö Pul Ja̱ŋ cɛ pa̱k ci ram bi Ja̱ŋ bɛ gaŋ. Ɛ kɛl mi dee la̱r yɛ kɛ kui̱ Mayɔm ɛnɔmɔ yɛn Nuääri. Ɛ jɛn ɛ kua̱l a jiök yɛ ɣöö, ɛ ɣöö lar kɔn ɛ Nuäär ɛ kɛl. It doesn't matter mi ti kɛl kɛ gua̱n tɛɛr kiɛ ci te kɛl kɛ gua̱n tɛɛr. Ŋotdɛ ɛ kɛn kɔn nɛy te kɛl tɔ. Kɛ kɛn kɔn nɛy te kɛl tɔ. Mi ci raan ɛ lar ɛ ɣöö ey gar ɣän in Nuääri cä pay ŋa̱c kɛl a nyuur. Canɛ bi jiöödi. But Pul Ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɣöö ciɛ ram bi ja̱a̱ŋ gaŋ. Ɛn tämɛ jɛn ɛn go̱o̱r kä jɛ ɣöö ba dɔ̱ ba moc raan tɛmɛ ni run kɛ Monday. Ɛ dɔ̱ ba gua̱a̱ Puɔl Ji̱ŋ ba moc kɛ ram mi dɔ̱diɛn. But ci Ja̱ŋ admit ɛn tämɛ ɣöö Bentiu is no longer safe. Kä ɣöö bɛ Bahr el Ghazal bɛ gaŋ. This is information ɛ cakɔ jiɛn ɛmɛ. Kä jɛn kunɛ lɛ lät thi̱n ɛ bum. Kɛ ɣöö ruac la lar yɛ. Min kulɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö la yɛn ɛ ma share. Ɣöö Ja̱a̱ŋ canɛ planikiɛn diaal canɛ kɛ ŋa̱c ɛn tämɛ. Ɛn ɛmɔ kɛl mi dee la̱r yɛ kɛ kui̱ kä mi naan lɛ rɔɔdɛ kä Bentiu. But Bentiu is already tɛk kä on fire. A kuarɛ riak kä, I mean, a kuarɛ Bentiu. Kiɛ a kua jɔk Bentiu. Ɛ kui̱ wëë kä Abiɛy ɔ. Jɛn mɛ pay tuɔɔk kä ŋa̱t. Kä Abiemnɔm kiɛ wä kä Yirol. Jakä on fire kɛɛliw. Ɛni a wä thi̱n Nuäär ɛ kɛl. Ja̱a̱ŋ mi ca lar wä dhɔn Nuäär ɛ jɛn bi te ko̱rä. But ci nɛy tëë kɔn, I don't think wä bi succeed. Mi dee nyɔl lär yɛ kɛ kui̱ mɛnɛ kɛ kui̱ Jɔŋley. Pan tɛkɛ duɔl mi cä la̱r yɛ yɛ lɔw. Kɛ gaak wäär liɛŋ nɛmɛ gɔaa. Kä go̱rɛ wee ciarɛ jɛ yɛn diaal ŋa̱c jɛ te yɛn kɛ more than 500 ti te gui̱i̱ tämɛ nɛmɛ message mɛ ciarɛ jɛ ko̱ gar tiri. Gar lɔɔkä kɛnɛ gar Pangak tɛ mi a bi tuɔɔkä kɛnɛ. Duɔlɛ pan ɛ ca duɔlɛ Riek Gai Kok kɛnɛ Ja̱a̱ŋ diaal mɛ cä i̱ jiö. Cɛ tekɛ rɛw ti ci käny raar thi̱n. Rɛw de kɔn ci käny raar thi̱n. Riek Gai Kok cɛ lar wä Bor kɛnɛ Murle bɛ kamdiɛn bɛ lat. Bɛ kamdiɛn bɛ lat kɛ wä tekɛ threat kä Lɔw. Kɛnɛ ji̱ Pangak. Cɛ yɛn ji̱ Pangak, I mean yɛn ji̱ Yio̱t, kɛ yɛn Lɔw. Nɔmɔ jɛn, ɛ jɛn resolution ɛ ci ben raar pan kä meeting ɛ ca lat ɛ Riek Gai Kok kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Lakin tɛ mi gɔaa mi ci ben raar thi̱n bä mi kula rɛwdɛ. Ja̱a̱ŋ dɔ kɔn la Ja̱a̱ŋ dɔw. Kɛn kɛ agree. Kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ba lat ni kam Buɔɔr kɛnɛ Murle kɛn kärɔɔdiɛn. Ja̱a̱ŋ dɔw lar kɛnɛ no. Ɛn ɛmɛ bɛ kɔ bɛ jiëërun. Ɛ kɛl mi ca lat kä te nyin resolution ikiɛn. Kɛn Ja̱a̱ŋ dɔw, kɛn kɛ sign off thi̱n. But Ja̱a̱ŋ Buɔɔr ca agree ɣöö ba kam Murle kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr ba lat. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ in tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔr mi lat a jɔɔc jɛ ɣöö bi gaat lɔɔkä kɛ gaat wäär a wäni kä Duk a wäni ŋa̱t in la ka da̱ nyieeny kɛ Murle. Banɛ mɔ jɛn in ca lat ɛ Riek Gai Kok cɛ duɔl yɛ cɔl cɛ kɛ cɔal thi̱n mäni gaat Murle. Ɛ ɣöö ba kamdiɛn ba lat kɛ ɣöö tekɛ threat kän threat ɛmɔ kɛ ŋa̱ni kɛ Lɔw kɛnɛ gaat wäär. Ruac ci Riek Gai Kok lat. Ɛ yɛn gɔaa ni ɣöö bia wi̱dun bɛ te jiɛnä. Ɛn ɛmɔ kɛ ri dhɔɔlikɛ kɛ kɛn ci cu jɔɔy ɛn tämɛ. Ɛ walɛ bä dhɔran kä Yakuac, yɛn ji̱ Yakuac. Yɛn ji̱ wec Kiɛɛr. Based on duɔlɛ pan kɛ ɣöö ca kɔn identify ɛn tämɛ yɛ Lɔw ɛ tɔ̱ Riek Gai Kok. Ɛ ɣöö kɛ yɛn enemy. Kɛn Ja̱a̱ŋ ni kɔn ɛn tämɛ ci yieen kä ŋa̱t ɛn wi̱i̱ gui̱i̱ni. Ca nɛ kɔn bö Gua̱a̱ Jac Dɛŋ Tuɔ̱ɔ̱rä, Gua̱a̱ Jac Pathiɛl, tin ci garɛ Akobo West, garɛ Akobo West kɛnɛ gari Nyirɔl ti kɔn ci ben wi̱i̱ Kiɛɛr ca kɛ bök. Ca kɛ bök walɛ kɛ ca kɛ kulɛ bök kɛ nhial. Bök kɛ kɛ piny garɛ kɔn te wi̱i̱, tin te wi̱i̱ gui̱i̱ni. Payɛ ruac kɛ kɛn dhɔl ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ɛnan ɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Ruac ɛmɔ ɛ jɛn resolution ɛ ben raar kä Riek Gai Kok. Ɛ ɣöö yɛn ji̱ Akobo West, tin ci ɣöö wi̱i̱ Kiɛɛr kɛ yɛn Ado. A ci mɔ ɣöö ji̱ Akobo West kɛn kärɔɔdiɛn. Ba rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ ci Riek Gai Kok cɛ lar ɣöö ɛ Ado. Ɛ jɛn kuël ɛ go̱r ɣöö bɛ ji̱ Murle kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr ba kamdiɛn lät. Ɛ kɛl mi gɔaa ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɛmɔ. But mi naan nɛ kɔn cɛ kɛ bök, bo̱o̱kɛ kɛ mäc ti di̱t ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ tekɛ jɛ piny cakɛ bo̱k nhial. But ci kään. Ci Kuoth ɛ rial kä la wɛ pɛn gua̱a̱m yɛ pɛn thi̱n. Ɛ jɛn ɛnan ɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ kä Yakuac ɛ walɛ. Ci kään. Lɛn ɛ lɛ gui̱ni ɣöö ŋu bi tuɔɔk run. But ɛn ɣöö kɛn dhɔl, Gɔwkɛ kɛ ready, both side kɛ ready kɛ kui̱ mɛ, kɛ kui̱ yiër kui̱ mɛ kä gaat Kiir. Kä gɔwkɛ kui̱ mi kɛ ready inɛ kɛ kui̱ mi. Kä nɛ kɔn kä Nyirɔl. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ kɔn confident kɛ mi lɛ dhɔlɛ. Thilɛ mi ba lɛl kɛn ja̱ŋ. Kɛn ja̱ŋ tëë kɔn tämɛ ka nyuurä. A ɣöö nɛy danɛ kɛn wäkɛ ca kɛ wä luɔ̱c jɔk puc kä nya. Ma lɛy tɛ ram mi yɔɔdɛ kɛ. Ɛ ko̱r ɛ di̱t ɛ danɛ ɛ ca nyuɔ̱k kɛ panɛ jɛ thok duël kɛl kä ruaadɛ. Thok duël kɛl Nuer power. Thok duël kɛl kä ruaadɛ. A ci mɔ wee kɛ ciɛ läŋ diaal. Thok duël kɛl kä ruaadɛ kɛ ciɛ läŋ. Thok duël kɛl kä ruaadɛ. A jɛn ɛ wiee kɛ kɛ pan. Ku la wee kä thiec. Ci Kuoth kɛ ku thuk nööŋ kɔn. Run kɛl gua̱a̱ bi röm thi̱n ɔ. Run kɛl gua̱a̱ bi röm thi̱n ɔ. Ram a bi thok wä lar kä ŋädäŋ ɔ. Ram a bi thok wä lar kä Makal ɔ. Wee jɛ bi ŋuäni gaari tëë kɔn ëë ba thok Majur ba bi naŋ kɛn. Ku la wee a te thi̱n. A te thi̱n. Ban min bi ɣa̱cni jɛ mi la la̱r yɛ gua̱a̱mɛ a lɔcdun a ci jɛn. Yɛn män Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dhɔl kɔn la̱t kɛ la̱t mi gɔaa puc. Ban min di̱t ni jɛn kärɔaadɛ the backbone of the community kɛ yɛn. Min bikɛ kulɛ jakä bum in tämɛ kɛ yɛn. Min bi gɔaa ni jɛn a wee kɛn dhɔl a wee ba la̱t ɛmɔ ma la̱t kɛ kɛn ɔ ba dhɔl Nuäärä ba free. Ci ma ci Nathɛr ca free. Män wäkɛ pua̱a̱ni Judä in tämɛ. Wäkɛ pua̱a̱ni min ma pi. Why? Because of you. Kɛ ɣöö ci dhɔl ca kui̱diɛn ca la̱t kä cia dhɔl ca support. Anɛn a ɣöö ciɛ gɔ̱r a ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power. Nuäär power. Mi thil inɔ mɔ thil i̱ ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä tämɛ ci män cikɛ dee pua̱a̱ Judä kä Nathɛr. Kɛ ɣöö cikɛ pua̱a̱ ni. Nɔmɔ ŋu ɛ jɛn unity. Ɛ jɛn unity. Ɛ jɛn Nuäär power. Ɛ jɛn Nuäär power ɛ go̱o̱r kɔn i̱ jɛ nɔmɔ. Nuäär power cɛ luny jɔw ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n a lar yɛ gɔaa liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Ram la kac kac ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n i̱ ca Nuääri wä lo̱ kɛ ŋa. Ɛ ŋa lo̱ Nuääri mɔ? Ciɛ wä thil ram mi ruac yɛ kɛn i̱ wäni. Kɛ ɣöö wur in di̱i̱t cäŋ mɛ ku kɔn a lar ci nar bi bɛl in tämɛ. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n go̱rɛ go̱rɛ kɛ Nuääri thil i̱ jɛn. Ba da̱ŋ a ruac kɛ kä mɔ. Kä la jiök kɛ ti nɛy kɛ peace inɛ mɛ Salva Kiir, my brother, brother ŋukɛ. Tɛɛr ami gua̱n tɛɛr mi di cɔl ɛ your brother. Ku la wee gua̱a̱rdan yɛ thuɔ̱k. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Thilɛ tɛ̱. Ethiopia cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Kenya cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Sudan cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. America cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ɛn tämɛ gat tëë ca waŋ cieŋ kɛ chemical. Chemical mi ya bɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ɛn tämɛ Uganda duŋ mi thil i̱ ɣöö i̱ America ɛn tämɛ dee ŋot kɛ bo̱k. Ɛn a wä lɔcdiɛn ɛ gua̱a̱k go̱o̱r kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ ɣöö thil lɛy ruacni wäni kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ ɣöö thil nɛy ruac. Ɛn te mi ruac nakɛ kɛ directly kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö nɛmɛ jɛn jiäkni jɛn kä la kua̱r na la jiök kä yɛn ɛ ɣöö ŋua̱ŋ nakɛ mal. Kɛ ɣöö ram mi kui̱ racdɛ. Ji̱n mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ liŋ nɛmɛ gɔaa yɛn Nuääri tiri. Raan mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Dee i̱ bal kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛɛl. Nuäär mëë ca näk kɛ 2013 Nuäär kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. A jɛn ruac la̱rkɛ nɛy ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛmɔ. Yɛn ga̱a̱c jiɛn dee luäädi kä ji̱n raan kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Dee luäädi. Ɛ? Dee luäädi. A yäŋ ti kɛ power mi tëëdi kä ji̱n kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Raan ya inä a jɛn ji̱ ram bi na lɔ bek peace, peace, peace. A jɛn ruac la̱rkɛ nanɔ tämɛ ca ŋa̱c ci Nuääri ɛ cuɔ̱ŋɛ ni kä White Army. Ni kä White Army. Now Nuäär power. Ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɣɔ̱kɛ mi cia cuɔ̱ŋdun ku ŋa̱c, cia cuɔ̱ŋdun ku ŋa̱c ɛ ba cuɔ̱ŋ kɛn ŋa̱c. Malɛ duɔ̱ɔ̱r tɛ nɛy dua̱c kɛ kɛ ɛn kuec kɛ jɛ wä te kɔn kä la̱ny. Ci wi̱c ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n lar ni ram mi la kac kac i̱ Nuääri dee kɔk i̱ wi̱c ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n dee kɔk ja̱ŋ, ja̱ŋ mi tëëdi. Ja̱ŋ dee ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔk. Ban min gɔaa ni jɛn. Yɛn män Nuääri kä America. Yɛn män Nuääri raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ni kä Australia, ni kä Europe. Mëë cä la̱r yɛ jɛ la important. Puamɛ group ni kun. Puamɛ group ni kun. One group kä US, one group kä Canada, one group kä Europe, one group kä Australia. Kɛ ɣöö dhɔl ɛn tämɛ la̱rkɛ jɛ ɣöö mi kɛ dhɔl liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Cikɛ dhɔl ɛ ti la dhɔl Gabal. La ji̱ Nyural. Then bikɛ wä kɛɛl kɛ ciɛmanikiɛn ti la ji̱ kɛ kiɛn. Kɛnɛ gar Akobo East. I mean gar Akobo West. Ba gar Kiir ba kɛ jɔny kɛn. Bikɛ jäl la one group. And then bi gar Bentiu ba rɔ da̱a̱ inɔ, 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 inɔ. Min kualɛ jiön yɛ wä muɔc rɔɔdun ɛ group ni. A wä ɛn group ɛmɛ te wanɛ mɛ ciɛ jɛn bi the same thing la wanɛ kä the same group. Mi te wi̱ni mi bɛ the same thing bɛ la wanɛ mɛ. No. A wä cieŋ nan banɛ rɔ cu da̱a̱. Kuoth dhɔl yarä da̱a̱ already. Kuoth ba dhɔr ba gaŋ kɛn. Ciɛɛr ɛ message mɛ kɛɛliw ku ɛ ji̱n ŋäc yɛ ɣöö ɛ ɣöö kuɛl ɛ ciɛɛr ɛ ɣöö kuɛl ɛ moc kɛ sum up. Ɛ jɛn kualɛ nɛɛni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ɛ jɛn kualɛ ŋi̱i̱ni jɛ ɣöö Nuääri cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛ Nuäär ɛn tämɛ cɛ jäl kä ruaadɛ mi ruac Galuk bi Nuääri diaal bikɛ te thi̱n, mi ruac Dɛn Tuaŋ, mi ruac Nyalel, mi ruac Nyandɔw, mi ruac ŋa cuŋɛ kɛɛl. Ɛ jɛn kual ŋääni kɔn ɛn tämɛ. Kuäär nɛmɛ tämɛ yɛn mɛ te yɛn gui̱i̱ wanɛmɛ ci yɛn kärɔɔdun. Gua̱n tɛɛr ja gui̱. Kɛ wa̱a̱ yɛn ku wi̱c muɔ̱ɔ̱l ɛ gui̱ ja gui̱. Cä la̱r yɛ guɛy kɔn ɣä India, guɛy kɔn ɣä China. Guɛy kɔn ɣä Middle East kɛɛliw. Guɛy kɔn ɣä America kɛɛliw. Nɛn ŋɛ ti kɔn ɛ gɔ̱r yɛn ŋɛ piny wanɛmɔ. Kɛ thoŋ li̱li̱ni. A jɛn kual ŋääni jɛ wä Nuäär power ɛ luny jɔw. Kuɛ ci ruac ni Dɛn Tuaŋ kärɔa, ci ruac ni Galuk kärɔa, ci ruac ni ŋa kärɔa, yɛn diaal cuŋ kɔn kɛɛl. Kuɛ canɛ ku ŋa̱c ɣöö ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö we now know our right. Kuɛ ram mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ni dee luɔ̱ɔ̱di di ŋa. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär unity. A jɛn ɛ bum ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Pä ɣän bä la̱r jɛ yɛ ɣöö yɛn a läni yɛn a bum, yɛn nyi̱di, yɛn gari diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kuoth cɛ rial kä. Ci Kuoth a la̱r ɣöö bɛ Nuäär bɛ nööŋ kä Canada. Ci Kuoth a la̱r ɣöö bɛ Nuäär bɛ naŋ United States, bɛ naŋ kä China, bɛ naŋ kä UK, bɛ naŋ kä Germany, bɛ naŋ kä Australia, bɛ naŋ kä yiëë gua̱a̱th. Kuäŋä yɛ plan ɛ evil duŋ ja̱a̱n ɛn ɛmɛ. Ku la wee ja̱a̱ŋä walɛ. Ca bi la̱r kä gölä. Min bi kulɛ lɛl la tetku. Be a part of it. A share ni message, be part of it. A jiäni yio̱w da̱ŋ rɛw, jiäni kɛ. A lɛl ni ŋu, be part of it. Pä ɣän ɛ jɛn nan dee la̱r yɛn ɔ wec Nuäärä cɛ gɔaa bakɛ kɛɛliw cɛ gɔaa walɛ. Except mëë ci tuɔɔk pan. Nɛy tëë kɔn nɛy ca nä ca ŋä bi jiön nɛ dhieec. Kɛ dholi buli. La nɛy tëë kɔn tëë jiɛn kä Jubɛ. Cär mi ca ŋä nyɔc jiö. Kanɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa ni̱n. Ko̱n a kɛ bädäk. Mi ŋäc yɛ bä dɔ̱ŋ biɛ cu gɔ̱a̱r wanɛmɛ. Nɛy tëë da la business people tëë kɔn ɛ jiɛn kä Jubɛ. Tëë ca bä näk ka rɔn Abiemnɔm. Tëë cä la̱r yɛ yɛn Nuääri wä ca näk ɛ näk mi jiääk. Cɛ jɔɔy in tämɛ wä dhieec kɛ dholi buli. Diɔ̱k cär mi ca wä kɛ dhol leni, but mi ti kɛ ŋäc thi̱n gɔ̱r yɛ piny wanɛmɛ can ba ŋa̱c nɛ kɔn. But thuri ni kiɛn mi tekɛ ji̱, please cukɛ share. Kɛ ti banɛ wä jiɛ cäŋ in dɔ̱diɛn. Näk ca näk ni nɛ kɔn ɛ näk mi jiääk mi ciɛ jɛ näk na la nak kɛ gua̱n tɛɛr. But ja̱ŋ yɛ nyuɔ̱th ɣöö kamdan kɛ jɛ ni ɣöö dee na te wec kɛl. I don't see it gari. Duŋ mi cia nɛn ɛ näk nan ca näk ni na. Nɛy ti jäl kɛ tetkiɛn duŋ mi na̱k kɛ ko̱o̱r dee lɛ ŋuän. But nɛy ti na̱k kɛ jäl kɛ ni tetkiɛn ala wä kɛ ta̱a̱ jiɛɛr kɛn. Bäth kɛ wä kɛ Nuääri. Bäth kɛ wä kɛ Nuääri. Pä yɛn min di̱t ni jɛn banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl lar ni yɛ wä dhɔran cɛ bakɛ mal a walɛ. Dhɔl cuŋ kɛ bum dhɔl kaŋ gaŋ kɛ dhɔran. Dhɔl ca lar wä wec Nuäärä walɛ mi thuŋ ni kɔn bi kɔn thuu. Mi thuŋ ni kɔn ciɛ yɛn dhɔl kɔn tekä kɛm ni liɛŋɛ jɛ ŋa̱c jɛ wä tha̱a̱ŋkun ka gui̱. Yes. Ca i̱ bi jiö päl mi lätdi. But mi luäŋ rɔɔdu. Wërɛ mi thia̱k kɛ area. Mi di yio̱w go̱o̱r kä raan. A di raan jiö mi tɛk duɔ̱ɔ̱p mi di ko̱r mi ŋi̱c yio̱w tɛk duɔ̱ɔ̱p mi dee cop kɛ ji̱. Ruacni kɛ ram mɛ raan mɔ cɛ bi jiö tɛk yio̱w bakɔ dol i̱ ba ji̱ köt nɔ. Bi na di̱i̱l kɛ dhɔl kɔn te piny mi ti wi̱ni mi thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱p mi cup kɛ ji̱ nyuuri thilɛ riɛk ba gaŋ ɛ dhɔl kɔn. But mi tɛk duɔ̱ɔ̱p mi cup kɛ ji̱ wanɛ dhɔl luä. Kuäär nɛmɛ run ɛ jɛn bi yɛ kulɛ woc ɣä kɛmni banɛ tek ɣä kɛmni for what? Tha̱a̱ŋ na te ɣä Punyidut tämɛ kɛ more than 30 years, 40 years. Ɛ jɛn bia tek Nuɔ̱ɔ̱ri? No. Ciɛ jɛn bia tek Nuɔ̱ɔ̱ri nɔ. Mi ti guɔ mi di rɔ luäŋ kɛ wä wërɛ jɔny dhɔl dhɔl ca lar kɛn wä dhɔl Nuɔ̱ɔ̱ri ba depend walɛ. And they are doing really good. They are doing really good. A kɛl mi dee kɔn lar wä mi dee kɔn ŋi̱i̱n yɛ wä Nuɔ̱ɔ̱r power yɛ dhil luny jɔw. Ku lat kɛ jɛ kɛn. But min di̱t ni jɛn ɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r bɛ rɔ dhil unite. Nuɔ̱ɔ̱r must unite itself against the enemy. Ku ɣöö nɔ ben tämɛ ɛ pure enemy. Thɛm ni ɣöö wa kɔn nöŋni chemical i̱. Chemical i̱ ti ca bɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Chemical i̱ ti ca bɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä cu ja̱ŋ ɛ wä nöŋni Uganda. Ciɛ jɛn kuan lar wee gua̱a̱n jɛn wee ban tekɛ unity. Yɛn nɛy ti cuɔp ɛ more than ti cɛ nɛn nɛn cia wä nɛ 600. Biɛ make sure wee message dan ciɛ share. Ɛ cäŋ biɛ la share 30, 20 times. Ku ba wä nɛn ɛ nɛ kɔn. But then jiɔni yɛ walɛ nɛ kɔn cikɛ ba gɔaa dhɔl gaŋ kɛ dhɔran. Enemy puɔ̱nydɛ maybe kɛ juɔk kɛ kɔr juɔkä or muɔɔr. Dɔ̱ŋ ko̱r go̱r yɛ kɛn ɛ ba bi tɛth rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri dɔ̱ŋ ya bi tɛth thi̱n. Pä ɣän mi dee yɛ nyɔɔr remind kɛ jɛ. Ɛmɛ ɛ duɔlɛ pan in case ɣöö dɔ̱ŋ ni ji̱ ram pay ben duɔlɛ pan ɛ ca duɔlɛ Riek Gai Kok. Natija dɛ ɛ ɣöö Bor kɛ Murleni ba kamdiɛn ba lat. Ku cikɛ tekɛ threat, threat yɛn ɛŋa kɛ yɛn gari yöt kɛ gari lɔkä. Ku Riek Gai Kok lɛ jiö yɛn palɛ nyinkun kɛ Murle. Ɛ jɛn ɛ ca wä dol kɛn nɔ kä dol yɛn ɛ pan. Ɛ ca kɛ la kä telephone conference. In case wä mi pay ben. Pa tiri kɛ kɛn kɔn go̱o̱rɛ wä banɛ share. Nuäär di̱t ni jɛn wä cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Yɛn män kuɛ rɔ̱dun unite wi̱i̱ni kun da̱ŋ ŋuan diaal kɔn kɛ wä kɛn wi̱i̱ da̱ŋ ŋuan tin di̱t nuääri thi̱n. Kɛ wä bia dhɔl kɔn bia kɛ kulɛ luä. Ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan ca lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Gatluak Cuɔl Rɛt. Kɛ ruacni diaal kɔn ti cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Nuäär a jäl kɛɛl. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ti kɔn kɛ nɛy ti bum kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti lat kɛ tin kɔn tin lat kɛ rut rɛy ruɔl Nuääri. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛ dee na cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ dee na rɔ luäŋ kɛ mat kɛ jɛ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ. Go̱r kɔn mat ala thuɔ̱k. Mat dan ɛ jɛn ɛn dan ɛ dak mi kɔn tekɛ mat kɛn juɔ̱ɔ̱r diaal ɛ ti jiac kɛ rot ti kɛ kɔn. Thilɛ mi bi kɛn ɛ luäŋ. So ni cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl, nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛ go̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl kɛ mɛn dan cia liŋ. So any information mi ben ben nyuak ɛ yɛ kɛɛl kɛnɛ kɔn tin lɛt ɛlɔ̱ŋ kiɛ ti ruac kɛnɛ kɔn in te gua̱th dan in te ko̱r te thi̱n. So ɛni, ban jɛ gum dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.